Sta bem Exatamente fixe. Onde você mas sabe uma hora canara, aquela palavras de Sati que canta ali. As músicas gosto cada vez um se deve um conto novo nele. Esse foi hoje onde aquilo que panha, esse foi de vira fino, esse foi uma depois sai uma hora canara e vim falar com você também, ok? Eu continuo ali então na Crioula FM, você não gosta de trabalho de Sati, ele que está de passagem ali na Cabo Verde. Da boa tarde da própria pessoa do outro lado. Ok, boa tarde, pessoal. Sati, Somália, está ali. Ok, exatamente. Sati, bom que ali na Cabo Verde para promover o álbum, algum single, tem tem algum trabalho fora. E nesse momento, já sou na trabalho em álbum solo, para como eu estou para seguir na carreira, para meu beat, já faz um trabalho junto. E não tempo bem, promover um novo trabalho que lançamento, eu sou de 5 faixas, batida, e depois sai morre canar, mago bancário, tudo de bons, jacurra, dinheiro, sou santo. Ele é a primeira vez que você na Cabo Verde para promover o trabalho ou já gostava de antes? Sim, já estava antes, também mais tempo, sempre primeiro tempo de ficar escasso vou fazer promoção, também estou para estúdio, sair de estúdio, ou de família para ser, já tempo para ter. Exatamente, música de Cabo Verde você tem grande aceitação na Europa, sempre assim? Sim, sim. Ok, eu estive então na Angola para um show. Não, na Angola não. É apenas brincadeira. Até gostava. Ok, exatamente. Aquela pessoa de outro lado, eu ouvi esse convite, então sabe, eu falei, um pouco de tempo, agora lá a canta batida. Ou que focaliza então na canta que batida? Tem algum raiz de Angola ou mesmo só de Cabo Verde? Não, não, isso é um gosto de som. A mim normalmente não canto hip hop, eu canto hip hop, mas mata pensa aqui. E hip hop é um som, yeah, mais para passar mensagem, para desabafo, depois então, a mim está na música, música também que se tem música de novo para dança nele, ok? Fica, acabou de fica fechado naquele hip hop. Por isso me ensina a fazer batida, não conheço sócio, não tá junto. Falei, oh, tá fazendo som e para discoteca também e para mexer com o público. É aquela parte que você fala, uma música é viva, as pessoas também dançam, botar junto, eu consigo fazer pessoas dançam, mesmo às vezes também eu pode passar um tempo de uma formação na hip hop, intervenção. Se você um bocado com pessoas mesmo com alguns tipos de dança, e nós pessoas, e povo cabo-verdiano, isso é um povo quente, que gosta de música de gênero, de música fazer. E que outra música que eu vou falar com pessoas de alguns Mago Bancário. Mago Bancário, e quero fazer um projeto só, eu também não tenho um projeto, também nós dois que está cantando. Nós, nesse momento, você está fazendo um trabalho solo, eu também estou fazendo, e ele lançava antes, hip hop, zouk, tudo misturado. E, mas querem perder só batida mesmo. Tem 5 batidas, 5 faixas só batida. Ok, eu não falo que a promoção do trabalho que eu falei, que ele é que 5 batidas. E essa música eu também toca depois mais uma faixa musical, que sempre participação de várias pessoas ali, depois botar fazer nome, no Junta Flow. Como é que surge aquela música lá, ou aquele projeto? No Junta Flow é um mixtape que inicia da dança, uma hip hop, mas no hip hop estou muito competição, muita gente faz hip hop, cria beef na hip hop, então não, hip hop é uma música, eu não gosto de hip hop. Então, ele se entra artista de todo canto do mundo, para fazer connection, e para fazer ligação, featuring, e para fazer um mixtape, que dá nome Junta Flow Volume 1, e depois também fazer o volume 2, e era que surge aquele projeto ali. Agora tem ideologia mesmo de fazer boas produções? Sim, de trabalho. Arranjo musical ou produzir demo de gravação? Sim, tem um produtor na Calete, muito trabalho junto, a mim também está produz também. Ok, que as músicas que você está produzindo assim na França? O projeto do Junta Flow fazer na França? Fazer na França, um pouco ali também. Ok, exatamente. Que música você toca gosta de quem participa naquela música? A música ali participa a mim, Isaías, que é de meu grupo também, Isaac PCC de Somar, e JP, e o Rei, e Subos, que está na Portugal. Ok, exatamente. Então, depois as faixas musicais já me falam mais sobre Sati. Não esqueci de dizer. E eu costumo participar também na shows ali na Cabo Verde, que promovi também músicas que eu fui tocando, pessoas da dança, por Chico, aquele calor de povo coreano. Sim, sim. Tem pessoa da show na Calete, na Tenda Eletrônica, foi 15 de agosto. Tem show na Manta também, na praia e na discoteca também. Mas você focaliza os trabalhos artísticos mesmo para o mercado de Cabo Verde ou mesmo para promover mais fora, na França? Mais na Cabo Verde. Nota Cabo Verde, mas é som ta obidu pa tudu ladu, como nu ta sta la, ta spadja pa tudu ladu. Ok, pa undi ki som ben então bo sa ta bai tras di músicas? Tras di música. Exatamente, então nu ben fala sobre mas un faixa musical li ki Sati canta, ki é Berdiana, tem participações também di artistas li ki participa nel. Ken ki participa na es músicas e kel Berdiana, pamodi ki bu kria es música? E kel som la N faze pamodi N tinha, antis N cantaba un música ki ta fla Maga Mancada e N disidi na faze un som mas pa N classifica un pequeno. Pur isu N faze un som N mostra ma ka so maga mancada tanbe, ma si N ten un pequeno kel ki ta classifica-l. E N faze featuring ku Osmar e ku Jay AC ki ta sta na Holanda e ten clipe tanbe sta tudu na internet e kela. Ok, dja pa nu insera li nos xamta asin promoson di sat dja bu ben Cabo Verde focalizadu na promoson, kal ki é mensajen ki bu ta dexa pa jovens ki sa ta inisia na musika ki sa ta fazi musika dentu di Cabo Verde i dexa kel abrasu li pa povu di Cabo Verde? Tá, jovens ki sa ta kumesa na musika, N ta fla dja pa es kontinua ta fazi ses trabadju i es fazi kes ki es gosta, pa es ka obi pontu di vista di otu algen. I es ta faze-l tanbê pa dinheru. Primeru es ta faze pa pamodi es gosta di faze-l. Pamodi es gosta di faze-l. I si son, ta faze son si si obidu i mésmu si ka ka obidu, faze pa bo. Primeru faze pa bo, dipôs si públiku kurti, ya, é midjór inda. I sabe, ten un prubléma li na Kabu Verdi ki jóvens artista ta kexa txeu é di falta di oportunidadi. I kual ki bu ta atxa? Bu ta atxa ma jóvens mésmu sta pode kria oportunidadi a es Ou ta dexa algun tanbe rekadu pa pesoas ki ten oportunidadi pa da jovens na múzika si es pode da, pa es da ô modi? Kel ki é bu pontu di vista? Bu pontu di vista é si, e na Kabu Verdi tanbe, Kabu Verdi ten ten poku, komu ta fla, ten poku apoiu, ma jovens tanbe ka ta ka ta ka ta djuda, es ta fika es ta fika, komu ta fla, es ta fika xintadu na un kau ta spera pa pa komu ta fla pa pa algen txiga nes. N ten ki ta sai, nu faze un trabadju, kumesa ta sai divulga i bai pa rádiu, tilivizon, mésmu si es ka poi, é kel primeru pasu. Bo ta fla, Naturalmenti cerveja i voz. Djobe manera di bu promove bu trabadju. Há pesoas li kel ora sa ta falaba mi ku Osmar i tanbe ku bo li offline. N atxa jovens la na Son Vicente ku bons trabadjus. Ses trabadju ta toka txeu na Son Vicente, mas na bai na txeu ta xintadu na un lugar es ta fla ma es ka ta ten un apoiu di sa ta promove ses múzikas. Ma bo djo grava kel múzika, N ta atxa ma promoson ta kumesa logu na bo, dipôs pa bu leba pa algen. Sim. Si bu ka mostra bu produtu, kenha ki sta ba sabe ma bu ten produtu pa bale la pena? É kel-la, primeru bo ki ta kumesa ta divulga bu trabadju, dipôs i axandu ta kumesa ta múzika tantu ku se ku se pé. Ok, exatamenti. Dipôs nton bu ta ben usufrui di bu trabadju. Kel-la mensajen ki sta ta dexa ku bo la di kel otu ladu. Nu ta ben obi más un faixa muzikal ki ten partisipason li di Osmar i tanben konta la ku JAC. Berdiana. Sakuta nton, di parti di Sati por enkuantu tudu. Obrigadu pa bu ben li na Kalor FM pa bu promove bu trabadju, ok? Forsa la. Txau.